Mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho umwe wese aherereye. Hano turi kuri Kibonobono Media, aho twazindutse tugendera intara nziza cane ya Rutana muri komine Giharo. Imbere ya kamera muri kumwe na Irakoze Marie Claire, inyuma ya kamera turi kumwe na cameraman Zombi. Hano rero turi mu ntara nziza cyane ya Rutana, aho twababwiye ko umugambi wacu ushigikiwe kandi ko turi ku gikorwa by'ukuri, kandi igikorwa kiri ku muvuduko udasanzwe. Hano rero twaje kugira ngo dushinge tugene canke dushinge inzego zishobora guserukira abenegihugu canke abanyamugambi w'uburimyi bw'ikibonobono mu Burundi bwose. Turi hano kugira ngo tugene inzego zimwe zimwe uko zigenda zirakurikirana n'icatumye batorwa, batubwiye n'ica bazindukanye hano kugira ngo bashobore kwisanga nabo nyene mu mugambi w'ikibonobono, kugira ngo natwe dutere tuja imbere. Twagira twongere ko n'ikindi, ko umugambi wa kibonobono si umugambi wo kwifadikanya n'abatunze gusa canke n'abize canke n'abize canke n'abafise. Twifadikanya twese muri rusangi, abato, abakuze, abakora n'abadakora, kugira ngo twese dushigikirane, atavuga nti naka je nti sinari kuja muri uyu mugambi ko amikoro ni make ntakwiriye. Twe rero nta bintu byo kushamwa ama limites muri uno mugambi. Twese turi hamwe byose birashoboka, atavuga ngo twasize banaka hariya no hirya no hino. Turi hano rero tugira ngo dushobore kubaza umwe umwe wese ari hano inyuma yanje kuri kamera mubona, kugira ngo bashobore kudushikiriza ico batorewe. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Murakoze. Imbere kuri kamera dufise umupapa mwiza cyane, twagira tumubaze atwidondore, atubwire n'ico batore, batubwire n'ico batorewe. Kaze. Murakoze cyane. Ku mazina nitwa Barakabitse Eric. Uno munsi ntowe kugira ngo mpagararire cyangwa indongore intara nziza ya Rutana mu barimyi b'igiterwa cy'ikibonobono. Murakoze cyane. Mwari musanzwe mujejwe iki mu mugambi wa kibonobono mu ntara ya Rutana? Mu ntara ya Rutana narisanzwe ari je narisanzwe mpagarariye uwo mugambi. Hama icyambere kinezereye nuko basabye kunyizera kugira mbandanye ndongora uwo mugambi. Murakoze cyane cyane. Yuko wabambonyemo ubuntu, nanjye ubwo ngiye kubusasagaza ndabubyaza umusaruro, turonke n'abandi benshi bashoboka. Murakoze cyane. Ni ukugwiza ubwira mu gikorwa kugira ngo ino manda batubwiye ko izomara igihe kingana n'imyaka 3, mu gihe muzoba mwigenjeje neza bazosaba kubongera iyindi manda, mugaba mwigenjeje nabi nejo canke hirya y'ejo hakagira abagira abaseruka kugira ngo bashobore kumbure kubarega canke kubadendereza, kumbure ntawomenya kuko ururimi rumwe rukamwa ifyufyu. Tuzobiraba neza biciye hejuru mu nzego kugira ngo barabicokorwa. Ibyo navyo mwovyakira gute? Icyo kintu turacakira neza, kuko mu gihe mu bikorwa utavyitwayemo neza bakujeje guserukira bene gihugu ugasanga uri kwitwara nabi, bishitse ukitwara nabi bakagusubiriza, ni vyiza cyane kuko ikorwa nticopfa kubw'umuntu umwe, ahubwo ni twogerageza kugira competence zishoboka kugira ngo dushike kwihangiro ya koperative. Murakoze cyane. Ni igiki rero mugiye gufasha abandi muserukiye hano mu ntara ya Rutana? Icyo tugiye gufasha abandi ni guhimiriza abenegihugu muri rusange, ntagire n'umwe asigara inyuma. Nanone umugambi wacu waje nk'urukiza, kuko yaba umuntu mutoyi arajamo n'umuntu mukuru akajamo. Nicyo gituma rero twese twoja tuza turemere ku iterambere, ikintu cyitwa ubukene umwasi wacu tukigwaniriza hamwe twese turi hamwe. Murakoze cyane. Mwoshobora kuturangira aho biho iri hano aho mukorera, muduhe adresse ikwiriye iramvuye, mwongere muduhe na nimero yanyu ya telefone kugira ngo abazoshobora kubarondera bazoronke aho baca. Yego, biro yacu y'intara iri muri komine Giharo. Ushyitse ku rubaho ahantu twovuga ushyitse ruduga nk'ugenda ahantu bita kuri antenne. Badusanga iminsi yose ariho turi, iminsi yose y'akazi. Tangura isaha zingahe? Tangura isaha 2 turageza isaha 10:30, saa 10 azodusangaho. Murakoze cyane. Musiga nimero yanyu ya telefone nayibagiye kuyitubwira. Telefone 61 30 36. Mu gifaransa, kugira ngo tworoherwe abadashobora kumva ikirundi kumbure, kuko bino bica ku mbuga zitandukanye, cane cane ko bica kuri Kibonobono Media, kuri channel yacu, mugabo ababikurikirana bari mu mahanga atandukanye, si hano mu Burundi gusa ibiganiro bikurikirana. Ego, murakoze cyane. Telefone ni 61 30 36 4. Yose kwishyura. Murakoze cyane, mu mpere microphone ikurikira. Hano imbere yacu turabona umudame mwiza cyane, n'umu honorable hano mu ntara ya Rutana. Nibakwe rero twatewe kugira ngo dushobore no kugenderwa kumbure n'abantu bakengera kino gikorwa, bazobona yuko harimwo n'abantu by'ukuri bashigikiwe, abantu bashigikiwe n'igihugu, bizewe n'igihugu, bashobora kuja mu bintu nk'ibi babona yuko ari byanciye aho. Murakoze cyane, mutubwire amazina yanyu n'ico babatoreye. Amazina yitwa Honorable Nizewe, kugira ngo icegera cy'uwo mu ntara ya Rutana. Murakoze cyane. Mwotubwire nico mugiye gufasha abatarumva na cyane cyane, kuko abamaze kumva bo nta nyigisho zirenze baba bakwiriye, ariko iba abadakwiriye kurusha nabo bafise akangonongono. Mwotubwire ico mugiye kubafasha nabo. Murakoze cyane. Jewe icyo ngiye gukora, ndetse nari nsanzwe ndagikora, ariko ngiye kugikora kurushiriza, ngiye guhimiriza Abarundi na cyane cyane abo mu ntara ya Rutana kurima bashyikira nabo, kugira ngo bashyikire kwihangiro twihaye. Muri benshi. Murakoze cyane. Mwose telefone kugira ngo bizokorohe ku bazaba bakeneye kumenya by'ukuri bwimbitse. Ego, murakoze cyane. Ku bari mu Burundi, nimero yanjye ni 69 49 31. Ku batumvi ururimi rw'ikirundi nawe, 69 31 58. Murakoze cyane. Muduhe microphone uwukurikira. Imbere ya tubona uwundi muntu imbere yacu. Nanjye nkaba koperative. Murakoze cyane. Mutubwire n'icyo abandi kumbure batarajijuka, bakiri inyuma y'amajambere. Oh, nk'uko nari nsanzwe ndabigenza, ubu ndibaza ko ngiye gushirako agasonuzo. Nari nsanzwe nigisha cyane cyane abantu tukiri inyuma y'amajambere cyangwa bakiri inyuma y'amajambere, mu bijyanye no kwiyumvira yuko ikintu cyose umuntu ababwiye ari ububeshi cyangwa ari escroc. Jewe rero ko kuri uno munsi novuga yuko ngiye gushiramo ingufu cyane, nsubire nkore cyane ku buryo n'umuntu wese aho azoba ari hose tuzoshobora kumushikira kugira ngo tumusigurire umugambi wa Kibonobono, gutyo umugwi ukure, hanyuma dushobore gushika ku ihangiro ry'Umurundi ahaze, Umurundi aguwe neza, nk'uko umu visionnaire wacu akunda kubivuga. Murakoze cyane. Nk'uko musanzwe murabigisha, nk'uko mwabitubwiye, muhimirize cyane no kugura amavuta. Amavuta ari n'akamaro kanini rwose, uyisize aragubwa neza cyane muri rusange. Mudusigire nimero yanyu ya telefone, mwaba mukoze, mu kirundi caye mu gifaransa. Okay, nimero yanje, mfise nimero zibiri. Iyo nkunda gukoresha ku bahamagara bisanzwe ni 61 20 85 67, canke kuri WhatsApp 72 48 72 34. Ni mu gifaransa ni 61 20 85 67 kuri Lumitel, canke kuri rewe WhatsApp. 72 48 72 34. Murakoze cyane. Muduhere mikrofone ukurikira. Hano imbere yacu turabona umumama mwiza cyane, afise na po nziza, ngira ngo yabayisiga ikibonobono, arabitubwira neza. Mutubwire akazina kanyu, mutubwire n'ico babatoreye. Murakoze cyane. Ku mazina ni Nuwamahoro Angele. Yego, babatoye kuba userukira iki muri Rutana? Hanyuma bantoye kuba umubitsi mu ntara ya Rutana. Yego, kumbure ngira ngo bawisiga ikibonobono. Yego cyane. Utibagira no kugishira mu mushatsi. Mutubwire n'ico mugiye gufasha abandi canke mugiye kwigisha abandi muri rusange. Murakoze. Ikintu ngiye kubafasha ni uguhimiriza ku buryo n'umwenegihugu mutoyi atosigara inyuma mu iterambere, kuko umugambi wacu ni umugambi munini kandi uzokura umuntu mutoya akamuduza bivanye n'amikoro yiwe yahora afise. Murakoze cyane. Mudusigire nimero yanyu ya telefone mu Kirundi no mu Gifaransa. Nimero yanje ya telefone nkoresha habe guhamagara cyangwa WhatsApp mu Kirundi ni 62 57 86 20. Mu Gifaransa ni 60 57 86 20. Murakoze cyane. Muduhe mikrofone ukurikira. Hano imbere turabona umupapa ari imbere yacu, tutibagiye atubwiye ko ari n'umuganga. Kumbure ngira ngo igikorwa agiye kugisensibiliza bihagije bivanye n'akazi yoba akora, navyo nyene bikagirwamo. Mutubwire amazina yanyu, mutubwire n'ico babatoye kuba. Murakoze. Ego, murakoze cyane. Jewe nkuko mubivuze nitwa Dr Bikorimana Claver, bakaba bantoreye gukurikirana ishyirwa mu ngiro ry'ibikorwa bya Kibonobono mu ntara ya Rutana. Murakoze. Murakoze cyane. Mutubwire nico rero mugiye gufasha abenegihugu bataratahura uyu mugambi. Ego, jewe icyo ngiye gukora ahanini ngiye kuraba ikurikirana ry'ibikorwa mu ntara ya Rutana, nongera nigisha kunzu mpereye mu muryango. Kuko nka jewe aho tuvugana umudamu yaramaze kwinjira, abana bose batatu baramaze kwinjira. Neza cyane. Kuvuga ntekanya yuko umuryango wanje wose uzokwinjira kandi mu kibano bose bakinjira. Murakoze cyane. Mutubwirira nabajya bakenyezi mwe ko murakira baze barisiga ikibonobono n'abana bariko baravuka babasiga ikibonobono bazokura bafite amagara meza cyane. Mutubwira rero inimero yanyu ya telefone mukoresha mu Kirundi no mu Gifaransa. Yego cyane, murakoze cyane. N'ubu naje nsigaye nisiga amavuta y'ikibonobono, nico gutuma mubona n'akapoka kasigaye kahindutse. Murakoze cyane. Nimero zanje ni 69 ni 68 plutôt 033 213 canke 68 ubusa 33 213. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Muduhere mikrofone ukurikira. Tubona uwundi muntu imbere yacu, twagira tumubaze amazina yiwe nico bamutoreye. Je ku mazina yanje banyita Nintunze Esiro, nkaba mvuka muri komine Gitanga y'intara nyene nziza ya Rutana. Hama bakaba bantoreye kubicegera c'uwurongoye kugenzura ibikorwa mu ntara ya Rutana, ico bita ko comité de surveillance mu Gifaransa. Yego. Yego. Mutubwira nico mugiye gufasha abandi bataregera mu bandi kugira ngo bashobore kujijuka. Jico novuga nuwo nahisanzwe ndabikora, kuko nahisanzwe ndiko ndigisha abandi kugira bahurumbire uwo mugambi. Yego. Ubu naho nkangiye kurushiriza nkuko nahisanzwe ndabikora, ngiye kongeza inguvu nyinshi nyene, na cyane cyane muri bamwe bato batuvisione asanzwe atubwira, kugira turaye yuko igihugu cyacu cozamuka kigatera imbere. Na cyane cyane mudusigira nimero yanyu ya telefone. Inomero yanje ya telefone mu Kirundi ni 68 749 311. Mu Gifaransa ni 68 749 311. Murakoze. Aho ni kuri APR isanzwe no kuri WhatsApp bantoraho nyene. Murakoze. Muduhera mikrofone ukurikira. Mutubwira amazina yanyu nico babatoreye. Murakoze cyane. Nitwa Irakoze Florie, bakaba bantoreye kuba uzokurikirana ibikorwa kuntu biko biragenda muri koperative, mu Gifaransa muri comité de surveillance. Mutubwira nico mugiye gufasha abandi batarinjira muri uyu mugambi w'iterambere. Murakoze. Ngiye kongereza inguvu kuko na kare nahora ndabikora. Ngiye kongereza inguvu rero kubwira abenegihugu ndetse n'urungano rwanje n'abakuze, kuko nsanzwe ndi muri bamwe bita abarondezi. Ngiye kongereza inguvu mbwira abarondezi ko habonetse igitegwa cyo kurima. Hariya jewe nuko ntabivuze mvi Musongati, hariya imusongati tumenyereye twumva ko dufise ubutare bwa nickel, yego, ko tuzoroka ico tufungura canke ico dushira mu mufuko kubera nickel. Ariko rero ubu ngiye kugwiza inguvu ndababwira ko iruhande ya nickel hariho n'ikibonobono, hariho n'ikibonobono. Murakoze cyane, mutubwira nimero yanyu ya telefone. Ego, murakoze. Nimero yiwanje ni 61 155 4 61 155 784. Murakoze cyane, muduhera mikrofone ubukurikira. Hano imbere yacu turabona umupapa. Muri Kibonobono ntabwo twikumira ngo habemwo abajene gusa, n'abatama babamwo kugira ngo iterambere rikomeze gusasagara cyose no mu mahanga. Mutubwira amazina yanyu nico babatoreye. Ijambo je nitwa Baradendeza Yohani Claver. Bakaba bantoye kugira nzoze ndaza gushikiriza ivyiyumviro by'abanywanyi iyo tuzoba tugiye kwigisha, badushikije ivyiyumviro tukabishikiriza mu nzego zose ivyiyumviro badutuye abanywanyi. Murakoze cyane, mutubwira nico mugiye gufasha abandi. Ego, murakoze cyane. Ngiye gufasha muri uyu mugambi wo kurima Kibonobono aha mu ntara ya Rutana mu guhimiriza abenegihugu kuvyerekeye ivyiza by'iki giterwa Kibonobono, hanyuma n'ivyiza n'ivyo cyane cyane mu byo zikingira, cyane cyane mu by'ingwara, ko cyane cyane jenjejwe mu ndakora mu bintu by'amagara y'abantu. Yego. Hama n'ivyiza byerekeye uburimyi ku byo twamenyeshejwe, tukaba dushimira uyu arongoye iri shirahamwe mu rwego rw'igihugu ivyiyumviro yagiye araduha ku byerekeye Kibonobono, ko turabona yuko nivyo tuzotera imbere mu miryango yacu, abenegihugu batera imbere, mbere n'igihugu gitera imbere. Murakoze. Murakoze cyane, mudusigira nimero yanyu ya telefone. Telefone nkoresha kuri WhatsApp ni 79 05 09 77 canke 62 93 57 56 57. Mutubwire iyo nimero mu gifaransa. Kuri WhatsApp ni 79 05 09 77, limitere ni 62 93 56 57. Murakoze cyane, muduhera mikrofone ubukurikira. Hano imbere yacu turabona, sinzi ko hari umusore canke ari umupapa, ko murabe tubwira, mutubwire amazina yanyu, mutubwire ico mwatorewe. Jewe nditwa Nizigama Richard, nkaba ndi umusore sindubaka. Yego cyane, muratubwiye ko uri umusore wisiga amavuta y'Ikibonobono, uzoronka inkumi nziza cyane azokorienta aho uzoshobora kuronderera umufasha. Mutubwiye ico babatoreye. Bakaba badutoye kugira duze turabafasha bari mu ishirahamwe ry'Ikibonobono, twongera duhimiriza abatarinjira mu ishirahamwe ry'Ikibonobono yuko bokwinjira. Yego cyane, mugabo ko uboneka nk'umuntu afise amasoni bizokorohera by'ukuri, kuko amanama muzotumirwamwo azaba ari amanama mpuzamahanga, azaba arimwo abantu benshi cyane. Ni ukugira muri wewe ureke ibintu by'amasoni n'ubwoba kugira ngo umugambi utere uje imbere rwose. Mutusigira nimero yanyu ya telefone mukoresha. Ngira ibi bizohera 67 42 90 0 67 90 40 90 01. Murakoze cyane. Tugarutse twongera tubakengurukira, twongera tubashimira abaduteze amatwi n'abagiye kudutega amatwi kugira ngo uyu mugambi utere uje imbere waguke cyane. Ntitwikumira, dutera tutumira n'abandi kugira ngo bashobore guhurumbira uno mugambi. Dushimira uri nyuma ya cameraman Zombi, twongera dusaba n'abakurikirana bino biganiro biciye kuri channel yacu bagire partage, s'abonner, babikwiragize mu mahanga yose kugira ngo dutere tuje imbere. Murakoze cyane.